Hiư̆m ih lĕ, hiư̆m ih lĕ. Hiư̆m ih lĕ. Sa ta sê nut nit. Hiư̆m ih lĕ, hê. Yơh, yơh. Kil ti yơh kơ. Kil ti yơh kơ. Kil ti yơh kơ. Yơh. Anŭn anai. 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 Ƀing anai. Ƀing ta đai muai anai, yua ñu hmâo pran jua lah. Hơi, mĕ anai. Mĕ anai. Anai. Mơi ba rai anai tal dua anai, anai yă ñu anai. Anai, anai ơi ñu. Mĕ anai mĕ. Kâo dŏ pơl yơh ih mĕ sia ta. Kâo ngă mă kâo đĕ kâo anai. Tal video. Dơ̆ng klaih kâo čŭp anai. Tal mlâo mơ̆n yơh. Mâo jih, kăt, kăt anăn, kăt anăn. Rơlan Khanh. Ma Nguyên. Rơlan Khanh, Rơlan Ma Nguyên. Anai, anai, anai.